Well, tá muide chun cruthanna ghaitheiseacha agus tríthoiseacha dhéanann neo. Rinne Caitheann cuid go seo hané freisin, tá muide go lúnaí beag níos daine isteachchan neo I dúspára tasóid sin difriocht idir ghaitheiseach agus tríthoiseach. Mar ag an tibhann seo, dronalógatá agam, is mín níl iirde aige, tá fad agus lehead. Nuair échaid ar an giúbóideach, tá fad, lehead agus iirde an. Tá mé chun féchantar sin níos daine ar bálín. Ach a dúspára, féach a gí timpeall an seomranis. Céir de eicintibh, cén cruthanna a eicintibh, ghaitheiseach nó tríthoiseach. Má eicinn tú rud cinn tríthoiseach le iirde, fad agus lehead nó busca, díiste, líróid, rud a bheith fáé agus carnacha le mar beis sé tasún ar bálín. Má go leor. Féach muid na cruthanna ghaitheiseacha tá agan ar dús an timp agam idir roiid. So, seo tá trítán agam, is trítán chósleasach é. Círíonn sé go bhfuil an trí slis nó tíomhanna díreach mar an géana chósleasach. Curcail, agus feic sib go bhfuil curcail ag bun agus an bar an surcóir chomá. Ok, surcóir, tá neart surcóir timp a háta, stán pónaí na rud a bith is surcóir é sin. Agus a ceann seo hexagon atá an. Na cá bheitcha hexagon sa go náthíal. Beidir go ceanna de lámh agus na thugann tú faoi deara é. Well, má écann tú ar feán luí, ag an mar an seo, is hexagon é sin. Ar thug sé bheith sin faoi deara riamh. Hexagon é sin. Nis, ó thaobh na cruthanna tríthoiseacha atá agam an seo. Féchaid ar an dísle ar dús. Ná dúirt me se hána an difriochta de ghaitheiseach agus tríthoiseach gohfuil iirde ag tríthoiseach. Mar sin tá fad, lehead agus iirde agan. Sa chearnóg nílach an dáthíomh fad agus lehead níl an iirde agan. Nis, bogam idir raig go dtí prisma. Is prisma trítánach é seo. Cén fá ar prisma trítánach é? Well, prisma bíonn an chéine ag an mun agus ag an mar. So má chuinín mar seothe, tá an chéine ag an mun agus ag an mar agus is trítán atá an. Nis, tá prisma dronalógach an freisin ach ní gléann tusa é sin ar go hiondúil. Ceann seo, prisma dronalógach é sin ach gléann tusa ciumhóideach ar nach cha. Ciumhóideach. Prisma eile atá an seo, agus feiceadh tú gur chuaig slis atá ar an aig seo, chuaig slis. So cén tána thugtar ar chráil le chuaig slis? Pentagon, go díreach. So is prisma pentagánach é seo. Tá pentagon ag an mun, tá pentagon ag an mar chomá. So, be muid de féchantar na haigeanna agus na reanna chomá. Duna muid sin beidir ar an gceann seo. Ceanna eicinn tú san Égypt go minic, dar nói, is pyramid é seo. Ná tá pyramid de chinál difriúil. Sa ceann seo tá cairnóg ag an mun. Cé bhéad aig atá ag an gceann seo? Well, tá an cairnóg agus búlan na trítán le na chéile ag an reann. Sin é an reann. Má tá cúpla reann an is rí na thugtar ar. So tá cairnóg ag an mun agus tá héan, dó, trí, ceithre thrítán. So pyramid é sin agus ceithre thrítán a búla leis na chéile ag an reann. So tá cúpla rud nua dinta gan. Tá an aig rinne sé sin hána, tá an reann. Sin é áit a bhúil an rá nó cúpla foiir le chéile agus iad seo gléitar na foiir arab sin. Foiir. Ceann running beag éagsúil an seo, cón. Ok, so tá reann sin agus tá an aig an seo. Bíonn an aig mín. Mín. Ok, ní sé corclach, tá sé mín. Caithí aig a bheith mín. Nis, feicim muid sin timp na háta a gúnaí is cóna tá an, bíonn sé a gúnaí timp learnar a híomh mhóthar úsáid é fiúna tá muid i gimmart sport chun taispont an cén áit a ghoil. Tá muide i ggéire, tá mis i ggéire go méid sé bheith oscailt na súla mata.